Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pina mahabang gitu berdua. Kompak kita hari ini, semangat. Sehati. Sehati. Pamirsa TV Tabalong nang ada di rumah, pamirsa lawan nang ada di studio seberataan. Batamuan pulang di acara Duo Bararamang lawan ulun Jaya Gin Mayo. Ulun Radit. Maucapakan salamat pertemuan di episode kita minggu ini, Radit. Episode Tulus Mengajar di Sekolah Inklusi. Iya. Nah, bismillah. Aduh, liwar kawanku nih. Nah, supaya pian kada penasaran, oke, siapa gerang bintang tamu kita hari ini? Tokoh inspirasi. Inspirasi nang datang ke studio kita. Oke. Penasaran. Ya, silakan. Langsung kita ada nang hadir. Nah. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak, ramenya kita leh. Asa serius banget. Anu, curhat dong, Mak. Kayak Acil Didi. Bu. Iya. Terima kasih pian hadir. Sama-sama aja sidin. Iya. Sama-sama jua. Nggih. Jadi hari ini nih, kami baistilah mangiau pian karena handak mengetahui ibarat urang sakulah ngintu perlu ada tes. Iya. Mantes kawan ulun nih, masihkah pina? Inggih, Bu ai, ulun ni lawas sudah. Op. Tutup. Nah, jadi pamirsa nang ada di rumah, Bu ai, lawan penonton nang ada di studio nih, penasaran. Nangapa gerang tadi tema kita minggu ini, Radit? Tulus mengajar di sekolah inklusi. Inklusi. Sebelum kita membahas inklusi, wah ya, kenalan dulu. Kenalan dulu pian. Ngaran pian siapa? Nggih. Anu, alamat di mana? Matan mana? Anu, silakan, Bu, ngarannya siapa, Bu? Anu, maajar di mana gitu kan, begawi. Itu. Ngaran kami. Itu anu, tempat mengajar. Iya, mengajar. Mah. Hadang, sidin belum bepandir. Ya, silakan, Bu. Kayak apa handak bepandir mun besambung itu. Ngalih, Pak. Ngalih benar. Ngarannya gin termasuk di Bararamang. Ya, silakan, ini serius. Jadi, ini. Ngaran kami Haji Sakdia. Oh, itu ngaran kami, ngaran pian seorang pang. Ngaran ulun. Ngaran ulun Haji Sakdia. Oke. Alamat di Jalan Asoka 1. Maajar di SMPN Negeri 1 Murung Pudak. Nah, habis itu napa lagi nah handak ditakunakan? Habis saya sudah belikannya lagi. Aduh. Nah, jadi alhamdulillah pian bersedia nih kisahnya. Jadi sekali lagi mohon maaf bila takamari ini lalu taumpat layau bila umpat nang ini nih, Bu ai. Ulun mambubujurakan. Ya lah, Kak. Istilah kayak itu. Amun layau badudua luput kita. Jadi kami kiau Ibu Sakdiah, Hajah Sakdiah aja gin. Nah, ayo ha, kada apa-apa. Pamulaan, Bu. Kayapa gerang kisahnya? Jadi kanapa pian maajar inklusi itu nangapa lo? Ih, tahu nih dulu inklusi itu apa? Ih. Lo kok ai kena inklusi itu hormat gerak. Itu apa? Instruksi. Polisi. Kenapa aja, Bu, kisahnya gitu? Inklusi. Inklusi nang itu, han, ibaratakan kakanak tu kada normal urangnya. Oh. Ada kakurangan. Nah, kada mungkin kada dipadahakan kita kada pintar, han kasihan anak urang. Ya, kalau artinya abnormal, han, abnormal. Ya. Bahasa halusnya. Acap dulu lah. Pian normal aja melajari, mah padahal kami jangan kayak melajari kakanakan pian, Bu. Mun aku kada normal, kada bisa bepandir. Ini bujur mulai. Jangan sampai ini timbul ibu tuh sih maraju, Bu. Kaina maraju. Maksudnya tuh, jar sidin abnormal tuh artinya di luar kebiasaan, nang umum. Iya, secara umum kan gitu, di luar kebiasaan. Kakanak nang itu. Nah. Jadi mohon maaf, Bu. Iya. Pian maajar nang ini, ini jangan tersinggung. Artinya sebelumnya itu pendidikan pian tuh khusus nang inklusi ini kah atau kayapa kah kisahnya? Inggih. Kada tahu kami itu, kada ada istilah sakulah anak berpendidikan inklusi. Oh, kami itu pendidikannya kan pendidikan umum yang aja. Umum aja. Nah, anu, itu guru nah lah. Guru, inggih, inggih, guru. Inggih, inggih. Cuma kenapa kisahnya maka sampai dipercaya untuk maajar inklusi ngini, Bu? Apakah dasar, ini mohon maaf, pian guru atau kepala sekolah? Guru, guru agama. Inggih, inggih. Oh, guru agama. Guru agama. Guru agama. Jadi disuruh kepala sekolah kah pian khusus maajar ngintu atau kaya apa kisah? Kada kepala sekolah man, kepala sekolah gin bingung jua. Inggih. Maajar nang ini nih. Hanya ujar kepala sekolah tuh kami ini ditunjuk supaya menjadi sekolah inklusi, oh, kaya itu kisahnya. Iya. Tapi kada seberataan kok leh. Ada. Anu aja, sebagian aja. Sebagian aja. Nah, kaya sidin nih termasuk lah jua kan. Masuk kaya kira-kira di luar normal. Di luar normal. Soalnya jihi-jihi kita di berdua. Pinanya, pinanya. Oh, betakun sidin pulang. Ulah anu, kan pian maajar di mana? Di SMP 1 Murung Pudak. Nah, sebelum pian di SMP 1 tuh, suah lah pian maajar di sekolah lain di mana kan? Pernah maajar di sekolah lain tuh, di pertama kali diangkat kami tuh di, aku tuh maajar di SMPN Negeri 1 Kalua. Oh. Nah, 3 tahun satangah di Kalua han maajar. Tahun berapa, Bu, itu, Bu? Nah, di situ mulai tahun 1989 maajar di Kalua tuh. Oke. Pindah ke Murung Pindah ke Murung Pudak tuh 3 tahun satangah di sana. Oke. Lalu pindah ke Murung Pudak tuh tahun 92. Sampai wahini? Sampai wahini. Oh. Kau Radita sauh lahir belum? Belum lahir, ya Allah. Beliau sudah maajar, artinya banyak makan asam garam kehidupan. Soal ajar maajar nih beliau pang panutan seniornya. Berarti sidin ini banyak sudah mencipta, apa, mencipta, Mencitak, mencitak. Mencitak, anak pemuda-pemudi di Tabalong nih nang berprestasi, Generasi muda. Generasi nang anu lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Inggih. Nah, kemudian di Murung Pudak SMP 1 tadi lah. Iya. Bu, jadi pian nih kayapa pemulaannya maajar imbah ditunjuk sekolahan pian tuh inklusi? Perasaan atau ya pengalaman pian? Bingung. Bingung. Bingung banar malajari nang kaya apa, malajari anak inklusi ini. Nah, padahal jua dahulu tuh banyak ai sakulah anak nang kaya itu jua. Tapi waktu dahulu tuh kan kada tahu itu bahwa ngarannya ngitu tuh anak nang inklusi. Oh iya, ibaratnya napa istilah berkebutuhan khusus lah. Nah, ABK, anak berkebutuhan khusus. Otomatis perlu penanganan lain jua, ya, sesuai nang anunya. Sesuai kebutuhan inya. Inggih, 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 inggih. Nah, itu. Nah, pian tuh dasarnya tuh lain guru inklusi, lain guru pemulaannya. Inklusi. Pemulaannya tuh lain guru umum. Inklusi. Nah, guru agama nang khusus anak, nggih. Imbah ditunjuk oleh sekolahan tuh pian jadi apa, dari guru inklusi gitu. Adakah pelatihannya pulang imbah tuh pian imbah dari guru biasa menjadi guru pendidik nang inklusi itu? Mun pelatihan beistilah tuh kada ada pang istilahnya tuh, cuman sekedar apa ngarannya tuh jar urang tuh pengetahuan haja nang sudah ada bimtek kah jar urang itu ngarannya. Nah, bimtek lah. Bimtek tuh, nah, itu pang ada supaya tahu nang kaya apa inklusi itu. Nah, ada ciri-cirinya lah. Jadi ibarat anu tuh ada jar urang bahasa kampung tuh ada tatarang tangguk. Iya, iya, iya. Barakat bimtek tuh tadi. Nah, barakat bimtek tuh tadi. Sabuting. Ini tampulu pian ngarannya kita bekikisahan. Iya. Jadi mohon maaf, model-model nang kakanakan nang jar pian abnormal tuh nang apa haja. Nah, kemudian minta tolong kisahakan misalnya nang kakanak nang kaya ini sedikit barang cara penanganan lo kok kena nang apakah kita bawa ke kampung misalnya nang kaya ada mohon maaf nang episode sebelumnya leh nang jar Raden itu bahasa isyarat segala macam. Ada lah jua itu, Bu. Iya, ada jua nang nih nang talinganya kada mandangar, Oh, ada. Ada jua. Jadi inya ya, nang kaya ini. Aman. Beisyarat. Aman yang kaya ini, kaya ini pang ada kah jua? Ada jua. Ada, saikong. Berarti ada jua nang kaya ini leh, Bu. Kada ada pang mun nang kaya itu. Cuman ada bila inya tasalah tuh ada nang bisa amuk. Oh. Nah, sampai ada nang maludahi. Oh. Nah, kaya Kayak itu. Bisa kisahnya. Mensarik segala macam. Amuk bisa lah. Bisa amuk. Nang mahantam apa mija inya, nah, kayak itu manyipak mija inya bila inya sarik. Tapi inya kada wani, kadang-kadang kan lawan kawan tuh handak mahantam langsung tuh kada wani. Nah. Itu ibaratnya munnya sudah sarik tuh ngalih dibisai, alah. Ngalih dibisai. Nah, masalah nang itu, Bunda. Kan inklusi ini kada khusus nang berataan. Kada. Tuh kayak apa caranya supaya hubungan antara kakawanannya nang normal lawan nang anggap saikung bedua tadi. Jadi supaya inya bisa kan bersosialisasi, sosialisasi. Kan urang bahasa nang bersosialisasi bisa bakawan kayak itu. Nah, jadi nang pintar itu kami suruh mengawani lawan nang agak kurang pintar lah ibaratnya, nang di bawah kan kayak itu. Nah, jadi kami suruh mengawani, mun tidak inya suruh melajari kan kayak itu. Kayak itu, Bu. Jadi bebisa-bisa ai lagi lah. Bebisa-bisa tuh pang, misalnya inya kada bisa misalnya menulis, tulisakan, nah, Pak, kayak itu pang. Artinya mohon maaf ulun memotong, kada melulu pian sebagai pengajar, kada. Otomatis melibatakan siswa. Nah, misalnya kan lah kakanakan tuh anaknya tuh inya duduk di sebelah sini, kena nang pintar di sebelah sini misalnya. Nah, jadi betataian lah. Betataian. Jadi nang pintar ini malajari nang itu, iya. Nang, berarti kayak kami nih, nang pintar lawan kada, gitu lah. Gitu lah. Ayo. Iya. Tampulo. Tampulo. Tadi ulun pada pian. Berarti ini ibarat bahasa kakanakan wahini ini menyebarkan virus nang baik. Iya, nah, bujur. Itu. Nah, ulun takunakan nih kan itu kayak ke anak-anak didik pian tuh nang, maaf, yang berkebutuhan khusus, ya, pendidikan khusus itu kan perlu apa, perlakuan khusus, ya kayak gitu. Nah, itu tuh di dalam ruangan tuh sama kah saruangan lawan anak yang normal. Habis itu jua pelajarannya sama jua kah kayak itu? Sama lawan anak normal, apa, sekolahannya kan sama, dan kelas tuh kan sama lawan anak saruangan kayak itu lah, jadi satu kayak itu. Memang kan inya kada boleh dilainakan, dibedakan. Dibedakan. Mun inya sama-sama yang kayak itu kada berkembang inya. Iya, betul. Nah, jadi kan supaya inya ada, ya paling kada sedikit lah ada perubahan pada inya nang biasa nang kayak itu. Nah, jadi maajarnya tuh kada mau sama jua. Misalnya karena kita maajarakan lawan kakanakan nang ini tatinggi sadikit. Nah, kalau misalnya kayak agama kita malajarakan masalah rukun sambahyang kah misalnya lah. Nah, inya napa disuruh inya menulis misalnya alif kah, ba kah, nah, kayak itu. Nah, kayak itu melajari ulun. Kena melajari ikam. Tunggal bijian. Tunggal bijian. Biji tiwadak. Biji nangka. Ada ya lah. Bu, mi itu pulang leh. Jar pian tadi di walaupun sekelas, pelajarannya sama tapi tingkatan kemampuannya dibedakan. Dibedakan. Penilaiannya apa enggak? Nah, penilaiannya sesuai lawan panitia, penilaian lawan inya, kemampuan inya. Nah, misalnya asalnya kan inya tuh kada bisa, standarnya standar inya aja, kada kawa kita manukar standar nang pintar, kayak apa misalnya tabulirit inya. Bujur, bujur. Iya, kalau. Nah, jadi bisa-bisa kita ai memberikan penilaian lawan inya. Nilainya pula. Standar nilainya itu. Oh, mak leh Radit. Makin lawas makin rame. Makin rame. Suasana makin hangat. Makin hangat. Oh, iya. Mamandirakan kayak pemelajari ikam. Iya, am, itu pang. Makanya am, ulun ini bingung supaya orang kada ngalih melajari ulun, jadi ulun betakun lawan orang, lawan sidin seorang. Kita kiawakan pakarnya. Jadi ulun belajar seorang kata. Nah, ayo. Nah, pemirsa nang ada di rumah, lawan penonton nang ada di studio. Episode kita tulus mengajar di sekolah inklusi, menghadirakan bintang tamu ibu. Ibu Isak. Nah, Bu Dia. Oh, Dia. Ibu Dia. Nah, biasa, ada biasanya bila orang anu, pamulaan tuh pasti Isak, kayak gitu. Isak, ya. Nah, ini Ibu Dia lah, nah, Ibu Dia. Jadi, masih banyak nang handak kami takunakan. Tapi kami satu, kami simpan dulu, nah, gitu, nah. Ayo, supaya pian tuh jangan terlalu tegang. Kami suruh iklan dulu lalu. Ya, kita ada handak lalu dulu, jangan ke mana-mana, tetap di acara Duo Bararama. Iya.